Yeah, man. Uyumva gute kubona uva hamwe n'umugwizatunga Venera ku gatumba kamwe? Kawaida. Kawaida tu, kawaida. Yeah, man. Kawaida. Kawaida ubushatse kumbwira iki? Bashatse kuvuga ati njewe ndazi nta nubwo nanzi, naje ndamuzi ko ari cyamamare nyene, ari cyamamare azwi n'abantu benshi, nubwo je ndamuzi ariko nyene ntanzi. Yeah, man. Inde nawe? Eh? Inde? Venera, man, si uhaye umbaza. Uramuzi ariko we nakuzi. Ndamuzi vraiment, ndamuzi kabisa, ndamuzi kuko uretse ko tuvuka mu ikomini imwe n'udutumba turegeranye, ni hafi na hafi naha naha. Ni umugwiza atunga azwi ndetse no hanze y'igihugu. Ariko jewe nta gakunda umuntu ukamwitaho ntaca kuburanye ukazumva ngo yagiye. Noma sana. Yeah. Ni naco gituma ubu iyo umukobwa abonye umutipe aje kumuresha, ubu iryo jambo kuresha ryaranavuye, bavuga ngo kudiraga, gutera imistari, gutera imitoma. Kuresha byari by'abakera, nibo baresha. Aho ntubeshe. Yeah. Iyo rero umukobwa abonye umuhungu amutwerutse, ashibaza ubu rero yabuze ingene asaba ngo turyamane, abicishije mu rukundo. Ivyo, Aho ntubeshe. Simbeshe. Nico gituma cavuga ati reka ndamupufure rero ntware dukeyi nyima Ndamurye. ntwaye tubutwe nyene. Ndamurya ivyo. Yari ivyo. Ndamurye rimwe. na nyene aje kunjya ngorane, reka ndaguhayagize komine yacu Nyarusange, uri komine nziza cane, reka ndaguhayagize ibikorwa vy'iterambere, abarongozi beza cane, amahoro n'umutekano iwawe niho bibarizwa. Eagles on TV, Eagles on TV, we could cry, oh. Umusatirizi mba ndahari kumbure kugira ngo ndabashikire ahaca nk'hariya, ndabazanira za mpano muba mukeneye, na cane cane aho muba muzi ko sincagura, sindaba, ariko impano aho iri hose. Ndabeshe, bro? Ntabwo ubeshe, man. Hari abantu usanga bakoresha ibiganiro ba superstar gusa, ugasanga za mpano nazo dushaka ko zovamwo baba superstar tuba dukeneye, ugasanga barazirengagiza. Barya abantu ubu biyumvira kwiki, bro? Ah, ahubwo baba bakwiye no gukosora nyene kuko urumva gato karakura kandi inkoko iva muri gi. Burya inkoko n'irigi cyatanguye kubaho niki? Ico kibazo kiragoye kwishura muto. Oya, we ni ubizanye. Ico kibazo kiragoye Inkoko iva kwishura. muri igi. Inkoko iva muri gi, bien sûr, kubera ko turazi neza kugira ngo inkoko iboneke tubanza kubona irigi. Tubanza Ariko kubona. hagati y'inkoko n'irigi cyatanguye kubaho bwa mbere, je nibaza ko ari inkoko kuko igi ryatawe n'inkoko. Nubwo inkoko iva muri igi, kwanza icyatanguye kubaho n'inkoko kuko inkoko iri mu byo Imana yaremye ikoresheje ijambo. Ya. Inkoko nawe nayo yatawe niki? Inkoko. Inkoko nayo yatawe niki? Inkoko iri mu byo Imana yaremye ikoresheje ijambo. Imana mu kurema ibikoko yakoresheje ijambo ati nibibeho, ica birabaho. Inkoko rero yaciye ibaho, niyo yataye irigi rero kugira ngo irondoke. Yeah, man. Ubundi uraciye ubwenge cyane. Yeah. Ah, twibagiye, uzi ko twibagiye no kwidondora kuri bamwe kumburi batari bwatumenye. Je banyita King Love, Mr Kawaida, mutu wa bei kali kuzidi milioni pound. Million pound? Yeah, man. Izo noti aba ari nyinshi, ariko we ngo Cane. uranazisumba. Sana. Eh? Eh, sana, ndazirenze sana, uca uvyumva nawe. Yeah. Twaherukana utaravyibuha nk'uko wari wonze nk'umusatirize abanzi baranzi, ariko sinonze cyane ndibaza. Ariko ubu King Love, umwami w'urukundo, nsanze bana hariya anye ukuboko kwawe yaba ari uko itako ryawe, yaba ari iry'inkoko, yaba ari iry'inka bambe. Yakuntu. Yaba ari iry'inka borigura umuriyoni. Ah, ibi ni ibintu nyene umuntu asanga vyabaye aryamye ku mugoroba, akavyuka mu gitondo asanga vyashitse nyene nkuko nyene ya. King Love kubera iki? King Love kubera ko ya yani King Love ni izina ni ryavuye rifise amateka maremare. Rifise iyo ryazananye kubera ko nari umuntu ari romantique cyane mu myaka yakahise. Twahuye n'umutipe ari no friend, nawe nyene yari umu artiste. Birangira anyise King Love. Kubera ko yarabona ukuntu ari romantique nyene. Wajya abana cyane? No, si ukuvuga uko. None umuntu ari romantique aba ari umuntu anyabara? Umuntu ari romantique ni wa muntu aba ari mu gihe aba ari nko mu rukundo usanga yitayeho cyane umukunzi wiwe, ugasanga yani iby'urukundo arabiha agaciro, akabiha umwanya. Hari mu myaka ya kera, si ubu. N'iryo zina ryazananye, iryo zina rero ni we yaciye arinyita bivanye n'ukuntu. Nari meze muri iyo myaka, nca ndarikunda, nca ndarikoresha, yeah. Ucugu muri King Love. Yeah, man. Kubera ko ubu uvuze ko utari romantique cyane, kubera ko utaciye urihindura? Ah, nagiye ndahura n'ibisanga by'urukundo, mu nyuma bica biragenda biranyica nyene, ya romantique iragenda pi, iragenda ko. Yeah. Ikintu kimwe kigeze kukubaho mu rukundo gituma kumbure uba ugabanya urukundo rwa kurimwo cyane, cyabaye icyaha? Ah, ikintu cambaye ko nari nkundanye n'umudada, hama bukeye mu gitondo usanga ni umugore w'uyundi muntu. No, wakundanye n'umukobwa, bukeye mu gitondo usanga umugore w'undi muntu. Gusa sinagomba kubigarukaho kare kwa naravyibagiye, vyarahise, naravyibagiye, vyararenga, ariko vyarabaye tu. Byarabaye. Yeah, man. Ubundi ubu none kugira ngo ureshe umukobwa, wisunga iki canke waraba iki kugira ngo ntumenye yuko ari umugore w'umuntu? Ah. Ntumenye ko ari umugore w'umuntu. Ah, n'ubundi sinanaheje umugore w'umuntu, ahubwo twarakundanaga, mugabo kubera baba batipe y'amarere baba baracapu sana nyene, sanga yamucapukanye mu gitondo, yamutwaye, abaye umugore w'umuntu. Umva ngaho nta jambo, ivyatwe nawe babiheze, biba bisigaye bimeze nka kujya ku kwezi n'izuba, nta nibaza ko ataho bihurira, kiretse habaye ibitangaza. Umva bisigaye bimeze uko nyene, nasanze vyagenze uko, ariko si ukuvuga ngo urukundo rwaciye rupfa burundu. Nanjye ndi umuntu, ndafise umutima wo gukunda, ariko kurya nako nari meze kera vyarapungutse bivanye n'ivyo bisanga nagenda ahura navyo. Ushobora gusanga ata kanoti wari ufise. Bana, nayo nirembeye sana mbe, nta nubwo ubeshye kwe. Ariya fondote ngira yaranakugora kumugurira. Api, nta binoti nari ifise, man, nari ndemvye. Ahubwo ngira ngo nico catuma banankubita ikupe nyene, nkisanga hasi ya. Mu nyuma komine igukubita umufungo, igukubita amamiliyoni kuko aririmbo keza wabakoreye ko guhayagiza komine nziza ya Nyarusange. Yakunyibutsa. Ziriya noti ucurazijyana, bro. Yakunyibutsa bijya bintu, umusaza. Kubera iki? Hakunyibutsa Warayaborewemwo bituma ata kintu na kimukuramo. Reka, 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 ni hatari bijya bintu. Ciye nibuka akantu undi murapere, ntiriwe ndavuga izina, yavuze ngo ukuntu muduha ama award atagira envelope imwe n'2000, ugasanga ni hatari, abantu bakirwa baratwanka, bakagomba kutugira nabi ngo dufise inoti, kumbe umuntu araremvye, man. Bijya bintu, song yarakozwe, irakundwa, iramamara. Ebana, baradukora akantu k'akageste nyene, udutrophée baraduha, mugabo nta kantu karimwo. Urumva bica bituma umuntu aboneka imbere y'abantu fo yarose inoti, ntibutsa abagenzi oro nta n'igihumbi cyari kirimwo, bro. None iyo trophée yari trophée bwoko ki, mu gihe uvuga yuko ata n'igihumbi cyarimo? Ya, ni ukuvuga hari ukuntu baguha akantu kerekana ko hari ikintu warose, yana ka award, mugabo baguhaye rya award ugasanga ni award atakiyiherekeje. Yari certificat. Ubivuze neza, ahubwo umenga twari kumwe, man, ya. Baguhaye certificat yo kuguha ibahashi irimwo umupfumu. Bampaye certificat, ndatora ngaho, abantu barorera ku mugaragaro, abantu babona. Rero abadasobanukiwe bijya vy'amacertificat bavuga ati: "Bana, King Love baramuhereje ndaki, bamuhaye akangorongora n'umukire." Kuraba nta n'igihumbi, man, ngorane, ngorane. We nawe uranyishe ndaki. Ya, gushika n'ubu hari abantu tutarahuza bemeza ko nari inoti nyinshi ku bw'ijya ndirimbo, ariko ntabwo ari byo. Aya. Ariko turetse yuko utarose akanoti muri trophée warose, nibaze ko muri komine iyo ugiye kumbura ari kikujanye wakiga ubwa mbere basi. Ah, ni ukuri pe, sinobarenganya, hari icyo ngiye gusaba, iryo zina rivuzwe bararyibuka. Bararyibuka vraiment, sinobarenganya, hari icyo ngiye gusaba, ndagifitiye uburenganzira, barakindosa pe. Ya. Ukwandika ijya ndirimbo ninde yari yabigutumye? Ukwandika ijya ndirimbo nta muntu n'umwe yigeze abintuma, uretse ko je nari nifise projet yo gukora ijya ndirimbo ihayagiza komine, hama numva mu nyuma ntarayikora bavuga yuko hashobora kuba hakenewe indirimbo ko bosa n'aba aba artiste bo muri komine bose bakaririmba, hama bagahiganisha, bakaraba indirimbo iza kuba iya mbere. Kwa je nari nsanzwe mfise project, nca ndabikora. Maze kubikora, indirimbo ndagenda ndayishyira mu zindi. Ndangije numva bambwiye ko indirimbo yanjye ariyo yabaye iya mbere, ariko hari ibintu bari batwemereye, man, ntavyo baduhaye. Iyo uririmbira, iyo upfa umuririmbira Venera, ngira ngo hoho ari kuronka n'umuduga. Ah, ntavyo nokwemeza 100%, kuko nawe n'umuvuka komine kandi n'umuntu azwi w'icamamare. Inde? Inoti ubu Venera uhejeje kuvuga, iyo aza kuba bavuga, ndazi indirimbo nticaye itamushikiriye. Nimba yaramushikiriye. Fresh, nimba itamushikiriye nawe nyene fresh, kuko sinayikoze ngo bampe amafaranga, nayikoze ngo mpayagize komine yanje, kandi narabikoze, byarashikiriye abantu. Yani byarankoze ku mitima, numva n'abapasiteri indirimbo yanje iri kuri sonnerie y'amatelefone yabo. Ndabikunda cyane, ndavuga ati nakoze ikintu ciza, kuko byatumye hafi nk'igice c'abarenga mu nk'ibice 75% vy'aba muri komine baranze bw'irya ndirimbo. Ico cyo nyenda cishimira gusumba ibindi vy'amafaranga, navyo nubwo bitabayemwo, turacabayeho. Yeah, man. Wiyumva gute kubona uva hamwe n'umugwizatunga Venera ku gatumba kamwe? Kawaida. Kawaida tu, kawaida. Yeah, man. Kawaida. Kawaida ubushatse kumbwira iki? Bashatse kuvuga ati ni kurya nyene bisanzwe, kuko hariho ukuntu abana usanga umwana muhira azi ngo papa afise amafaranga, agaca agomba kugenda aragara ngo afise amafaranga, kumbe saa yiwe na ya papa wiwe. Nimba mvuka muri komini rimwe abagwizatunga n'abagwizatunga nyene, nanje ndi King Love, ndi umuririmbyi. Uretse ko umugwizatunga ashobora kwinvestisa mu muririmbyi nakagira hashitse, nawe ubundi bwo urumva ni umugwizatunga, ndi umuririmbyi. Nimba tutanata collaboration iraba hagati yacu kugira ngo ngire ico nkoze, nimba nawe hari profit akayiprofit, urumva nta kiraba nyene. Nta munsi n'umwe uragerageza kumushikira ko ndaza arazi yavuka? Arahaza, ariko jewe ndazi nta nubwo ananzi. Naje ndamuzi ko ari cyamamare nyene, ari cyamamare azwi n'abantu benshi. Nabwo je ndamuzi, ariko nyene ntanzi. Yeah, man. Inde nawe? Eh? Inde? Venera, man, si uhaye umbaza. Uramuzi ariko we nakuzi? Ndamuzi vraiment, ndamuzi kabisa, ndamuzi, kuko uretse ko tuvuka mu ikomini imwe n'udutumba turegeranye, ni hafi na hafi naha naha. Ariko jewe ndamuzi kubera ko ni cyamamare, ni umugwiza atunga azwi ndetse no hanze y'igihugu, ariko jewe ntabwo anzi. Ubona burya ico kintu cyo kuba umugwizatunga muva hamwe atakuzi, ari n'umuntu yoguha support, ubona burya ico kintu aba ari ciza? Oh, sinovuga ko ari kibi, kuko kuba atanzi si ikosa ryiwe, kandi nanje si nikosha ryanje nanje, uretse ko je ndafise ivyo nakoze nanje muri komine. Mva yani ndi umu artiste, sivyo? Umu artiste indirimbo ziwe zishika kure, bashobora gusanga zumviswe mbere nabo utanibaza, ugasanga zashitse n'inyuma y'igihugu kure, wanashaka nabo muhira ugasanga ntibanazumvise, kuko yani ujya nubwo yoba nanzi kwanza. Ahubwo reka iyo tuyubike kidogo, reka tuyubike kwa je ngomba gukora nka King Love niyo abatushe n'ivyo umuntu yaba yakoze akumva ko hari support yokora, kuko je Bimubwire kiganiro azocumva. Ndakunda umuntu nimba ari umugwiza atunga akore support ku muntu nawe abona ko hari icyo aza kubenefisya, kubera ko nimba aza kuinvestisa muri jewe abona ko ataza kubenefisya, nta mpamvu. Biba ngombwa ko abanza kunyizera, akamenya ati muri King Love ndabonamwo impano, nimba noshiramwo inoti hama zikagira ico zitanze, fresh. Muga apana kugenda mvuge we nyakubahwa ndakambye uku nuku nuku atavyiyumvamwo. No il faut ko dukorana mu gihe abona ko umva, nimba abona ati uyu mupeti afise impano, ndamukoresheje uku yotera intambwe, hama nanjye nimba ari produit yanjye akayamamaza ikamenyekana, aho sawa. Mugabo ubwo numva ku ataco ata bénéfice aza kubona, urumva nta mpamvu yuko Ariko hariho umupeti yamuririmbye nyimbe, sinzi ko iyo ndirimbo urayumva. Nayo ndumva. Hari umupeti yamuririmbye vraiment. Uw'Inyarusanga? Sinzi ko ari uw'Inyarusanga, ariko yaririmba Venera. Iyaba ndamuzi nomubaza ko hari ukuntu vyagenze. Nawe ugaca ubikora? Ah ah, ivyo ntavyo nokora vraiment. Jewe kuririmba umuntu, vraiment ntavyo nokora, kiretse ari kirakana hawe bakavuga ati amamazi uyu muntu, nobikora. Muga kwivunda ngo mba namamaza umuntu, indirimbo y'umuntu gusa, urumva ni ikibazo. Muga ari yiwe yari deal, twari arakazi, nobikora. Muga pana ngo ndamwamaza, ko tuba tugomba gukora indirimbo izoshikira naka na naka na naka, ikigira ikimariye naka na naka na naka. Nkuko naririmbye "Reka ndaguhaye Nyarusange", yani n'utazi Nyarusange yumvise akajya gahogo aravuga Nyarusange vraiment. Good. Mbere ko turangiza ikiganiro, garukana na ka kajwi nyene uri imbere ya producer, uriko yagushiremo beat, ugashiramo ijwi rya mbere rya komine nziza Nyarusange. Tugire kujya nyene, bro. Yeah. Reka ndaguhayagize komine yacu Nyarusange, uri komine nziza cane. Reka ndaguhayagize ibikorwa vy'iterambere, abarongozi beza cane, amahoro n'umutekano iwawe niho bibarizwa. Yeah, man. Niho bibarizwa. Yeah. Muri uno mwaka ndafise igikorwa kimwe, isong. Ngomba gusohora. Ico gikorwa, nimba atari ibanga, citwa gute? Igikorwa ntaragira ko mvuga izina ryaco, nanjye ndacabitunganya, turacari mu gikoni two. Muriko muregenyeza. Ya man, hama nivyagira turafise amantu z'ama social media yacu abantu basanzwe badukurikiranako, nubwo batari ikirenga cyane, ariko hari umuntu usanga akunda umuntu akavuga ati akantu kose nteza ukamenya. Rero niragira ico mvuze, ndazi abantu banje bazoba bamaze kuvyumva. Ya man. Hariya anye, mbega ico gikorwa kizozana n'amasanamu? Yego, bidahindutse, kuko amasanamu ntiturashutinga, ariko bibaye habayemo akabazo, ntibibe by'amasanamu, indirimbo ntabwo izoba igisohotse. Ariko turabitekanya yuko gushika mu matariki y'imbere y'uko umwaka urangira, indirimbo izoba yagiye kuri YouTube yacu. Yeah. Akantu ugiye guhindura bivanye n'ingene wari usanzwe ukora mu mwaka wa 2023, mbega muri 2024 ho ugiye kungura kwiki? Kongereza inguvu gusa. Kongereza inguvu? Ya man. Inguvu zo kwandika? Inguvu zo gukora mumva ku mpande zose. Ku mpande Gushiramo zose. inguvu kabisa kugira ngo tutange ibintu bimeze neza. Yeah. Yego. Feedback kumbure mu ugenda urumva hirya no hino, na cyane cyane mu kazi kawe ukora, ziba nk'izi? Ya, ni ukuvuga turazumva, hari izo usanga ziri negative, izo usanga ziri positive. Rero Hari umuntu aragutuka muri commentaire? Vyama vyabaye, ya man. Baramaze kugutuka muri commentaire? Cyane gose, vyama vyabaye. Bagututse gute? Ah, urumva sinobigaruka ko, mugabo abagutuka muri commentaire baba benshi, ariko bajya nyene batuma dukomera. Ariko ujya gutuka nawe ni sawa, kubera aba yabonye igikorwa cyawe. Neza cyane, abagenda n'abakunda cyane jewe ahubwo, kuko ajya kugucana agucanye kubera yabiravye. Arabizi. Kandi hari Arakuzi. igihe usanga agucaniye ukuri, ugasanga ebana. Akanagukebura. Ya man, bagenda bakunda gose, nibo batuma dutera imbere ahubwo. Ya. Tugenda turangiza ikiganiro, ni iki usaba guverinoma yacu, na cyane cyane kwitaho abaririmbyi? Ya, guverinoma icyo ndayisaba, icya mbere nuko bodutahura, bakamenya abo turi bo batisunze abatubanjirije, kuko uyu muziki wacu hari ukuntu ufise ishusho itari nziza, ari ituma n'abantu bamwe batatwizera. Ugasanga umuntu nk'ubu uduhuye n'umuntu akumva ko ndi umuririmbyi, ubwo nyine icyizere cyose yari afite gihita kigwa hasi, kigatakara. Hari anye n'abavyeyi, iyo bumvise ko umukobwa wabo akundanye n'umuririmbyi canke n'umusani canke umustar, usanga icyizere ku mwana wabo cyose kica kigenda. Ye, ahubwo baramira ati ivyo bintu tuvyamiriye kure. Ya, vyama vyabaye man, ariko utibagira ko hariho n'ababitahura ubu kubera ko hariho abagenda barakora bazana bagarukana ishusho nziza y'umuririmbyi, niko biragenda bitahurika kidogo, ariko atari cyane. Ariko igice kinini yumvise ngiye kuresha umwana wiwe uri umusani, ye, agira ati ndagushigisha nawe, ubwo ni ngorane. Agira ati ni ikibazo karabaye. Ya. Ngira babahora ry'amapoketi mwambara. Ariko no, ntabwo ari amapoketi, ni ishusho abatubanjirije bubatse, ni ishusho abatubanjirije bubatse, ariko nibaza ko aba artiste muri rusangi tugerageza kugenda dufuta iriya shusho twandikiwe n'abatubanjirije, ikagenda iravaho, hama gutyo tukazana ishusho nshasha igatuma baba abavyeyi mu isi batwizera, guverinoma nayo ikatwizera, ikamenya yuko tutari abavayu, ahubwo turi abantu dushobora ico duhinduye muri société nico duterereye igihugu. Ya, man. Imyidogo hirya no hino, na cyane cyane ku ba superstar, baca aho bagenda bidoga ati why abaririmbyi bava hanze y'igihugu babakubita amamiliyoni n'amamiliyoni, ariko twebwe bakaduha amafaranga yo kugura ibisuguti? Kijya kintu rero Yo kugura bisi. Kijya kintu rero man, kijya kintu kiragoye sana ndaki. Kijya kintu kiragoye, kandi jewe kiranambabaza ku ruhande rw'iwanje. Sindaba umuririmbyi akomeye cyane gose ku buryo noza kuniganira bijya bibanza, ariko birambabaza sana, kuko umaze kubona nk'amafaranga ibi miliyoni amajana amajana zirasohotse hanze y'igihugu, ugaca usanga umuririmbyi akomeye mu gihugu wa mbere, wa wundi dufatira k'akarorero, bamuhaye miliyoni 5. Miliyoni 5. Uwundi bamuhaye miliyoni amajana. Binanase cyane miliyoni 10. Miliyoni 10, aho barengeje urugero canke 15. Ni ukuvuga baba bariko baradusubiza hasi, berekana ko ata gaciro dufise. Umva, déjà ni vya bintu nibaza ko hari patriotisme nkeyi man, kubera umaze kubona umuntu w'umunyamahanga baramuzanye bamukusa miliyoni, ugasanga umuririmbyi wo ngaha bamuhaye nica ntikize, bica bigaragara ko umengo hariho ukuntu nyene ibintu vy'agasuzuguro biba birimwo hagati ndani. Hariho n'abavuga ngo bana ngo rega ngo muba mutangana. Oya, ivyo vyo kutangana je sinobishikira. Kwanza déjà hajya gusa hari ikintu ntaramenya ngomba kubaza, kwanza ndanagutumye uzombarize. Bajya baririmbyi iyo baje kuyora ziriya noti, hari ico bariha muri leta? Cyo nanjye nzokikubariza. Uzombarize kabisa, uzoba ukoze. Nzokikubona. Kuko hamwe boba baza bakayora inoti zingana kujya bakajana iwabo, ugasanga nta umva ega hajya baba baje kudandaza amani, kandi ikidandaza cambutse umupaka ubundi kiba gikwiye gusiga ico no kwita ikori. No muri OBR bakwiye kuri Bakwiye kwinjiza ko Guca muri azanye OBR. ikidandazwa kudandariza ngaha, aradandaje biraheze, atahanye umufungo, OBR ntaco yinjije, leta ntaco yinjije. None wumva bimeze gute? Wumva nta tuba dukwiye ico kintu uzokimbaritse. None kuko azanye ibidandazwa kudandariza iwacu aba akwiye kugenda arishe kuko vyambutse umupaka. Na cyane cyane kuko nta kuntu yora amamiliyoni nk'uko bivuze, amamiliyoni 100 yose akayakwegera rimwe yose, hariya OBR itanashikiriwe. Ahubwo imiliyo hafi muri yaridi man, ntawe uzi bahaye miliyoni 900 ryari mu ndwi iheze. Hatari, hatari. King Love, turangiza ikiganiro, ariko imbere yo kuba umu R&B mwiza uri no rapere mwiza cyane. Yeah man. Umunota umwe, dukoresheje umunota umwe ube turapire gato kugira ngo dusige inzira amavuta. Ya, ibi ngiye kuvuga wo kumva no gusarisha, ariko reka mbivuge kumbure nawe vyo gufasha ukamenya ingene witwara mu kubana n'ababamesha batubwira ko badukunda kandi bariko batubesha. Umudemu uramukunda umutima ukamuhebera, ariko ivyo ntaraba mu gihe ari kuguca inyuma. Urita ku rutare ibyo ashaka ukamugurira, ata ntimuwe afise kujya kwikirima, kandi abizi neza ko afise uwundi yikundira. Yeah man. Iyumvire nk'umukobwa uramuguriye inkoko, uramuguriye ragu hariya anye yanyoye ivyanwa, hama agaca agenda uko nyene. Erega man, ako kantu rero karagoye sana. Abantu b'abademu baragoye kumenya. Ashobora kumugurira impene yose, mugabo mugutwaye akamuha agashito kamwe gusa, kanyama gatoya. None uba uriko urazimugurira kugira ngo? Ah, urumva kubera ko umuntu n'umukunzi wawe kumwitaho n'ibintu vyiza, ariko nuko mwitaho ugasanga uri kukorera abandi, ukaba ubushaka nawe imbere aguhe. y'abandi. Ubushaka nawe aguhe. Oya man, none umwana wo ega gukundana je ndavyita ya gukundana, ko je nitwa gukundana, si bijya vyo kuzana ibintu vy'ama rapports sexuels mu rukundo ngo niko Ngo kuryamana. Siko je ndavyita. Urumva je gukundana kuri jewe ni project igenda igana kuri mariage, kumva kubana, gushinga umuryango. Rero umuntu wamwizeye ukamuzana kumugira umuntu wawe ngo mushigire umuryango, hama wumva muba mufite byinshi muhuriye ko, mugabo ugasanga wewe uri sinzi ingene novyita, ugasanga yakase ku ruhande, yaciye ku ruhande, kandi mwari mugiraniye icyizere. Nivyo bituma n'urukundo rugenda rutimba mu bantu bamwe bamwe, kubera kumva icyizere cyaratakaye man. Ugakunda umuntu ukamwitaho ntaca kuburanye, ukazumva ngo yagiye. Noma sana. Ya. Ni naco gituma ubu iyo umukobwa abonye umutipe aje kumuresha, ubu iryo jambo kuresha ryaranavuye, bavuga ngo kudiraga, gutera imisitari, gutera imitoma. Kuresha byari by'abakera, nibo baresha. Aho ntubeshe. Ya. Iyo rero umukobwa abonye umuhungu amutwerutse, ashibaza ubu rero yabuze ingene ansaba ngo turyamane, abicishije mu rukundo. Ivyo, Aho ntubeshe. Simbeshe. Nico gituma cavuga ati reka ndamupufure rero ntware dukeyi nyuma Ndamurye. Ntwaye tubutwo nyene. Ndamurya ibyo yari ibyo. Ndamurye na nyene aje kunjya ngorane. So King Love, reka tugusezere, ariko kandi imbere ko tugusezera, ibutsa abagukurikirana canke abagukunda imbuga, platform, imbuga musanzwe mukoresha kugira ngo babandanye bagusapotinga mu kazi ko kurimba usanzwe ukora. Ya, Facebook yanje page yitwa King Love. YouTube ni King Love, Instagram ni King Love, Twitter ni King Love. Ndi imbuga zanje nizo aho ndi ubu nkoresha. Urashobora kwandika King Love ukamfollowinga, uzompaye support ikomeye cyane. Ego. Asante sana. Merci sana. Akajambo kamwe kumusatirizi. Ah, ndagushimiye cyane bro, ndanagusaba kugushyiramo agatege nyine ubandanye ukurikirana impano zitaraja hejuru cyane, kuko abenshi imana impano nyinshi ziranyegera kubera ko kubura aho zivugira. Ariko nkawe kubera uno munsi wafashe urugendo rurerure cyane uradusanga ngaha Mu gisagara ca mu Nyanzarake. Gisagara ca Nyanzarake aho dusanzwe dutuye. Urumva ni ikintu cyiza cyane kubera ko uno munsi ndizera ko biciye muri Igozen TV hari abantu benshi bariko barankurikirana mu kiganiro baza kumenya King Love ninde, canke abahora bamwumva no kuntuze no ku ndirimbo gukorana n'uburyo si kirenga dukora ama video make, ariko uno munsi kubw'amahirwe Igozen TV yabinkoreye. Irakubonye hariya anye manager canke CEO wa Igozen TV, Egid NDI, nawe nyene kumbure tunamushimira. Yubahwe cyane. Asante sana. Mukomere. Eagles TV, ah, Eagles TV, we could cry, oh.